O sarpi yo, hem narkok phrui tha te, hem chingchibung ong lo yo. O to sabura an dangklok lang ho. O to hem amor tangdet te narkok tha yo. La aphrang anat pen le narkok phrui no yo. Chingchibung ong lo. Arkok pame dei. Kopi ahan lo sarpi ketun ho? Hanserong ahan. Hanserong ahan. Ajat ahan ta ave tunji ta. Choklo, hanserong ahan ta melo. Chomelo lata. Chom pa-oi pa-ai na. Choklo lata. Pui pungve do, chothan no, chomum no. Nalonte isupu kedam ke. Konat ne. La hem do thekthe kaita konat nat do dam ta bare no ne la. Chothan no chomum no le oso ta. Oh, ta. Lang van lok tha te sarpi. Oi, to sabra. Pasi khok nang na yo. Hem arkok ta helo. Ta helo sabra. Oh. Kola jinta apun varan thita te ho, la ne rak podo ho la thonam kok thate de. Kola langpong apon pino sarpi ho langpong ta. Hor kangri lo ma pilo ma ho nangke. Yo, kopi dolo ne lake. Pilo hang cheu da. Kopi dolo na. Oi! Oh, lason ali po, lason ali, lason ali, lason ali. Na kopi dolo lake. Lason ali. Lason kali ho. Pai po. Oh. Neke mobile lapen hem kong along nangpo. Ai po kosonlo ma nelitum ke nana pithek po. Keduk bok le ho. Hei, neke nangpo le nangpo. Krai krai le neke. Hem kong along pen mobile along nangpo. Ai po lason le chokche lang po, chonghok chet neng lang po. Ne pi therak pilo. Itum ke keduk bok. Pu ne jirpo atum ke gari kong along pen pu kecho, pu kecho. Neke nwetan lo. Ai po mo nang nang ta, nang ta do chet te jui dulong po tipo nang ta ho. Neke nangpo. Pini pen ambon nephan mobile phone. Lata iPhone nangji neke. Ai po an. Ayo, lak lak ta se. Pu be gari. Ko-an lo phone te iPhone ke ador ke. Ador ke lake chinidunde. Ador so pu. Ador ke si chinine. Ador ke so ke nana bill ke lo po. Ne hem kong along ke nangpo, mobile nangpo. Athe hem kong along lo kordang padong to se. Brrr, pu ne. Kola sari do ke. Itum ke neke hem kong along pen mobile along le te college adunde. Ai po lason kali ho, lason kali. Nang nangpipo. Lapen nang ke hem ko aso lo. Po lason kali ho. Pima di nangpo na. Ha? Lason kali po, lason kali, lason kali. Lason kali. Kali po, lason kali. Nang nangpi mati mo netum ta. Song ali pure ne nangpoi pungvet aphan la pulo ma. Ha? Nang nangpi-un-e lo ma nephan he. Bapu pe hem kong along lapen ke mobile nang nangpi-un-e lo ma. Nang nangpipo tipo chonghong chan lo ho. Ne college kedun therak pikpik lo. Hem kong along ave. Ne jirpo ke. Ho na ne college thaponpo. Woo, ijui. Woo, ijui. Pai ne tangke. Ne ne ke hoi dun he di to chon iti lo. Bapu college kedun pu ke. Hem kong along nangne mati, ikeng pen ta mele. Koi koi lo neke pini penap angbong lo nangpo. Lo nangte lo nangpo. Pen nang ta je pon pari tha to. Chonghong lo tipo, netum ta lo un-edet lo. Koi koi koi. Po lason kali ho. Itum keduk bok ke chora ne om aphan le junta choleng chot pensi kenam nam le. Lason ke chokche lo po ho. Neke nangpo te nangpo lan velu. Koson ma nangtum banghini angbong chingvai non? Nangpo pungvet aphan tame lason puke koson lo? Ba, Teron sangho, chongho si nang hangjo lo ra. Jo la neli sopopi pungvet ta hem konglong pen phu nanghang ti, Hanse sangho. Eh, nampi lo roko. Nampipe, nanghang lok lo. Eh, honda kangri bon lele yo. Lalo konat pen to nangjun lo ne. Eh. Neli komat lo dak ha? Eh. Nelitum hem isi angbong kachingki chethan ahut. Neli komat lo dak ha? Bo, bo neli laso neli, bo laso neli, laso neli, bo laso neli. Lata erong amekar lo. Lapu ta nang-ong lo. So kali kona. Kali. Komat lo nang dak ne hem along nangkejongdun abang. Neli amo pu luti abang boma dihusi. Neli hem hangjo si nang burchot le. Neke nepi nepo along, hem konglong pen mobile kechohang, nangli kodak pensi dak nangchejok chok lo ne. Mo pen nangthan lo ke neli ke labur bong ro nangjui bomsi neli hem hangjo si nang lutchot ke ante. Neli hem neke hangling hangpo, nepi nepo along ke. Bo, chair ta lake tikung phit bo yo. Eh, anak kelang ni chair. Jo ladak ta vak dak lo bo. Tur-ik dak lo bo le Hanse sangho. Eh. Kosonsi tur dak lo ne lake. Anada meso pen. Jinta choleng chot pensi keleng kenam ita nangturpi dak lo bo. Oh, chenji long lo. Arnivang nangpo ladak putok kreng si jinta kecholeng kechojor pensi la kechonam bo. Nang abang ke tur thur set lang ladak. Nenghang lo. Nangli mo pen kopi ba ke na piningji ke? Hem konglong pen mobile. Pi aphan lo hem konglong ke? Ne college dun aphan lo. Eh, college kedun ta hem konglong nai dek ko. Oh, jirpo jirpi atum abang hem konglong pen college dun phoi phai. Neke niven nekeng pen tame. Cheers. Lason ne chokche lo. Nang arnivang hori jun te nang hem konglong ta longlele dika. Hem asai ta klem de nangpo, nangpai nangpo ta kesar ikri lo ke yonte. Thanlo ti Hanse sangho, nangli pen nangpo ta kesar lo, nang kamayat ke nangcheram tha pu, arjuje oso se. Eh, lason roko. Kopi ke dolo ni lake arnivang ta lason lok lo ma hori jun. Lason lo, hem konglong kehang pipe apor iklo. Eh. Lason ne koson lo ma sarthe nang ke. Ne aja ta pupe. Hem konglong pen mobile nangpo. Lapen neli nangliphan ison alam nangthanpo. Nanglipai nanglipo ta kesar kekre apor lo. Lasi nangli abang kecharli anat mangvet non. Nangli jongsi kecharli akrong, nangli halabangso kangtui angdeng jongsi nangli chepa-un-o putangte, voreng avar asai seta longpo. Pulo tangte nangli hala voreng avar asai keklem along pen atangka si nangli, nanglipai nanglipo non kesar kekre apor sitame nangli sitame chelang unpo. Lapen nangli akemang hem konglong si kenangvek lo ke dei. Ah, ne nangpo. Ah, hem konglong ta longpo. Lasi, non asonson nangli kangri kangkrang pen labang ke nangli jutang along klam along kachepaklang dun abang ke lake. Nanglipai nanglipo ta therak detpo. Lapen, rat ilitum sokarbi atum sitame aman apeng damjuipo pusi neli, nangliphan nangpinrem iklo. Salah. Ma kali ma kalang Teron sangho. Lalo Hanse sangho, lalo. Nangli kethan ta. Oh. Cobai pelo. Lasi hedi, sarthe. Nang kecharli akrong chepapleng non. Anpar ke nang hem konglong ta longpo, phone ta longpo. Lapen nang arje kimi nai nai arloso ta nang longpo ke. Nangphi nangphi si nangthok dun toi puji. Chinilo bo. Chinilo. Non ke nang arta ta belang ke nang hem konglong kehang arta kalilang ke nang ke. Nang ke pudam ete nang non hem jong aso lang nang mok chukak lang ke nang ke. Kali ma kalang. Nangli non hori jun arta lo be. Kali. Non nangli kangri kangkrang pen nanglipai nanglipo aphan kangchek katelo arta lo be nangli. Kali, kali. Te nangli non pi arta lo chipu-ik tha. Neli non ke school dun arta lo. Te nang school dun noi. Nang dorbar along pen hor okso pen nang nanglipai nanglipo aphan chingchek chihulo nangnelo ke. Lasi pini rat athengno nangli semetang non. Pini pen abang ke neli hor ta dunjelo. Lapen te nelipai nelipo along sitame hem konglong lapen phone hang-elo pu. Diya chohang noi. Kali pute ne nangkangsai sodak ji neke. Pi ha. Neli ke nangkangsai sodak pu. Diya chohang noi pini rat athengno. To. Chohang noi. To, rat atum. Ne horjindetlo. Lapen te, nepi nepo along tame. Nyata avepin pen. Hem konglong lapen mobile kehang kepasik nangji pu. Lapen ke nepo aphan tame chechokdetlo. Lasi non rat do-an angno neli diya nangchohanglo, nephan nangdiyapo pusi. Lapen te, pai pen pu, nephan nangdiyadet tha. Neson hem konglong, lapen mobile nanghang helo, pini pen. Ne mo keporhi tang-et, mate lo kacharli tang-et, ansi neli, ne setame nanghangpo. Ba nangtum setame, nengre mereng no pen, nangpi aling setame, ne kroipo. Charlidun pamelo po. Pai pen po. Charlidun pamelo te, nangnam pipo. Lasi isi pachini lamthe lapu henlo. Arta kekom pen hem konglong lapen phone abang apai apo setame pipedet nangpo. Athe kopilo?